Никитеи Руслани, абарҭ арԥарцәа роуп иахьа зыӡбахә ҳамоу. Дара роуп зыблала избаз Шәачатәи астадион Фишт аҟны акомандақәа Португалиеи Уругваи реицыхәмарра. Ашьапылампыласра бзиа избо ҩыџьа арԥарцәа Калдахәаратәи ашкол-интернат иааӡамҭацәоуп. Урҭ руаӡәк, Никита Амԥар, 10-тәи класс ахь диасит. Ашьапылампылтә клуб Гаграҿы дыхәмаруеит. Никита аҩны дтәаны ашьапылампыл дшахәаԥшуаз ауп ажәабжь бзиа шиаҳаз. Азныказы исхамҵеит анасыԥ зцыз абилеҭ иара иахьиқәшәаз. Уаанӡа ашьапылампылтә клуб Гагра дасны ачемпионат знык даҭаахьан, ҩынтәны ацаразы алшара аныҟала, аамҭа мгакәа иаразнак иҽеиқәиршәеит. Уаанӡа сара Фишт избахьан, Россиа Бельгиа анахәаԥшуаз, аха уи ҳа ҳахьтәаз даара ихаран, ибзианы иубаӡомызт. Уажәы VIP-ложа ҳтәан, ибзианы иубон. Уантәи Роналду ибзианы дубон, иҵегь уа сзыхәаԥшуаз иҵегь аан ауаа ҩыџьа, Кавани Суарез рыхьӡуп. Ну, ибзианы ихәмарт, аигра сгәаԥхеит сара. Португалиа Уругваи рыхәмарраан Португалиа аҵахеит, даара уи, даара сара сгәы иалсит. Уругваиски болельщикцәа даара рыбжьы дуун, сҩызагьы ииҳәоз саҳаӡомызт. Лымкаала иҭабуп ҳәа иасҳәоит ҳапрезидент Хаџьымба Рауль Џьумкович. Руслан Чугәбари Никита Амԥари Калдахәаратәи ашкол-интернат аҿынтә иреиӷьӡоу ашьапылампыласыҩцәа ҳәа иалхын. Убри азоуп Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ибзоурала ари аҩыза аҳамҭа ссир ҩыџьа аҷкәынцәа заԥсахазгьы. Атәыла Ахада ачемпионат аиҿкааҩцәа рҟынтә иауз ааԥхьара аҭыԥқәа ацын. Арҭ ашьапылампылтә билеҭқәа ирыԥсахеит зыӡбахә ҳамоу арԥарцәа. Урҭ руаӡәы Руслан Чугәбар иакәзар, Калдахәаратәи ашкол-интернат аҿы еиҿкаау ашьапылампылтә команда далоуп. Хәышықәса иҟазара ааирԥшуеит. Ахьчаҩбжа иҭыԥ ааникылоит. Ашьапылампыл азы адунеи зегьтәи ачемпионат ахәмаррақәа руакы ахәаԥшра ахь дшаарыԥхьо аниарҳәа азныказы исхамҵеит. Амала игәырӷьара ҳәаак амамызт. Уругваи срыцын, избанзар уа бзиа избо игрок идауп, уи Суарес ихьӡуп. Иара Уругваи арболельщикцәа иаҳагьы еиҳан, дара ашәа рҳәон, агимн, иара рыбжьы рыцәгьала идуун, иуҳәаз уаҳаӡомызт. Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымбагьы ҳаигәара дтәан. Абри Уругваи ҳаиааир ҳҭахын. Дара, Кавани иголк нҭиршә, дара, ҳара аҳәҳәара ҳалагеит абри, иара Уругваиагьы иааит, дара абри Португалиа 2-1. Абри чемпионат мира иара раԥхьаӡа акәны избеит, абри сгәы ахаангьы иҭыҵны иҟаӡам. Сара иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба абри аҩыза алшара ахьсиҭаз, ари аҩыза алшара уаҳа сыԥсҭазаараҿы исмоур ауеит, иҭабуп ҳәа даара иасҳәар сҭахуп. Ахәмаррахь инаԥхьаз ашьапылампыласыҩцәа Ԥсоу аҳәааҿы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дырзыԥшын, анаҩс аҳәаа еицахыҵны астадион Фишт ахь инеиразы. 42 нызқьҩык рҿынӡа ашьапылампыл абзиабаҩцәа зкуа астадион зыблала избаз арԥарцәа уи даараӡа ргәы иахәоит. Ахәмарра анхыркәшаха ашьҭахь урҭ ироуеит алшара Аԥсны Ахада идгыланы афотосахьақәа реицҭыхра. Убасгьы Руслан Чугәбар шьҭарнахыс гәаларшәагас имазаауеит Уругваи акоманда азы хьчаҩыс ихәмаруаз Диего Лугани иареи рфото. Калдахәаратәи ашкол-интернат иреиӷьӡоу ашьапылампыласыҩцәа Руслан Чугәбари Никита Амԥари зыниаз ахҭыс бзиа дара рзы хашҭра ақәым. Аҩыџьагьы раԥхьаҟа ирҭахуп адунеи аҿы еицырдыруа ашьапылампыласыҩцәа Лионель Месси, Криштиану Роналду ирҿырԥшны ашьапылампыл аҿы рҟазара есааира иазырҳаларц. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.